Tugann siad Gaeilge tuis gur higadar go raibh sé fitte fóite lena bhéin úlacht. An Giacomídne an discint céanna an áilet nó an bhfuil an bás in nánd an Gaeilge. Béidir gur ábhéil an sort sin cainte is dachar ará. Ach, is fiú súla chahabh chláinte an Gaeilge I gcomparáid leis na teangacha Celtacha eile. Chuir sé únarmsa go raibh fiú 2.3 fáin géad do phobal uile an bhaineann in ann an bhaineann is a labhairt. Agus bhairteach me tros a thabhairt an áit, díreach chun féchant an féidir linge éonar de álam ón slí a chaamh níadar an teanga. Éisteagaí go cuaireamach leis an písa so, mar an chéad duine ha caint, ha sé caint as bhaineann is, ba cheartíomh a bheith in ann é huiscint. Sa seachtadaí cheap mis go raibh an teanga seo teanga bhaineann is go thomláin marmh, ach tá scoilinn is agus bhfuil sé dachar an teanga a múna de leanaí do daltaí. Hanel, tá mis just lá, tá sin lá gilg gun béil, hanel béil a bíán. In áréire, an lár fád, Gaeilge ar fád. Sin ceat as tréitid na sinne a gan ón leisún J béil. Ón leisún. Gach lá? Gach seachtain. As sinné, as tréitid began na sinne an seo ag mulach a scáil 10 ua J béil an sa seachtain. 10 tréile gilg. As hanel mis ginú an leisún béil. Mar sin hanel mis riúlá béil mis an pet. Cagan sin ní closin siad riamh focail bear le uta, is manan is bháin. Sin ceat. Agus bhfuil tusan is dóchasach faoi tóchaí an teanga? Tá mis munatain de bhil dí chun fí bhaid to be tréir a hit an sin dindasach mis munatain tá dach bliain tá látaí náit me has a scáil seo. As tá sin fí scan seáil, fí tátach, fí scan seáil. But only a lonely know why I cry. Conas a hála natharú mór sin gur airg teanga go cheaptaína go raibh marmh agus inis go bhfuil ag borraigh tachtar i gcuid. Fuair a lán sean bhainnaí bás a bhí glán na nain na teanga. Ná réire? Agus tháinig Cé fór well, sin mar Harlíonn an gacháit Beidir an éireann cínse sim ritáin. Na cainteolaí dúchas tá sean go leor siad well tá teanga fáil bháis agus ní fiú bheith pléileo agus bhíoh daoine carithe go mór timpeall leis iad bliana hin. Ma dúir tú tá me foul on the manish. Oh, ní fiú é sin, it's nonsense. That was never a real language. Ag bhí sin sais mantra a bhí acu. That was never a real language. Cad eile hála? Tháinig a lán trúfla seo hasanna baint le national curriculum agus is dólam go darlíonn le héidir in éireann is sin asnan gíal Maria as na Hamadáin an sin in éireann chun bheith I dul a mó a slí sin. Sin éigeantacht agus ní bhíon simmeach na páistíns de cúisina ach má tá rud séarrán bhí siad in an ráha dhéanamh á déanamh sin agus bhí déantachas bhí siad séar in é chur. Má tá rá agat agus tá na rá déanta agat sin an rud is fearr. Simúil an méid a dearan Brian Stowell nach gur bé an rud bhó a cheabhraigh leis an teanga ná nuair a bhór na cainteoirí dúchasacha Derrig Bás. Agus gur bé an rud bheasa gur féidir déanamh le teanga ná é dhéanamh éigentach. Mar atá sé sna scoilne a gcuine inis. Sin deire le chud a héan, be mí doráis I bhochar a chéile I gceann nóméidín.